everyone, this is unit 1 part 2. دلوقتي هشرح الجزء اللي كان باقي في past simple tense اللي هي قاعدة used to و quick notes على past continuous tense. قاعدة used to معناها كنت معتادا على. هي أحد استخدامات past simple tense. الفورم بتاعتها subject أو فاعل plus used to plus verb infinitive. الverb infinitive يعني الفعل في المصدر، يعني الفعل من غير إضافة ing، من غير إضافة ed ولا ied. يعني مثلا play مش played ولا playing، walk drink كده verb infinitive. مثال طبعا، أمثلة على قاعدة used to. We used to play tennis every day but now we prefer basketball. هنا used to play اهو زي ما انا قلت، play زي ما هو مش playing ولا played. we طبعا ال subject، ولكن الآن we prefer basketball. ده كده للتعبير عن past habit أو عادة كانت تحدث في الماضي بس مش بتحصل دلوقتي. اللي هي معناها ايه؟ معناها كنت معتاد على اني العب تنس بس دلوقتي بلعب باسكتبول. Example number 2. She used to live in London but she moved to New York nowadays. كانت معتادة عنها تعيش في لندن بس دلوقتي moved to يعني انتقلت للمعيشة في نيويورك. Example number 3. He used to study literature, didn't he? طبعا ده question tag زي ما قلت قبل كده في الليسون الأسئلة. ممكن أبقى أسيبه برضو في description. He used to study literature, didn't he? هو كان معتاد على دراسة الأدب، أليس هو didn't he أليس كذلك أو مش كده؟ برضو past habit أو عادة كان بتحصل قبل كده بس ما بقتش بتحصل دلوقتي. وكان بيدرس literature بس دلوقتي لأ. قاعدة used to في حالة النفي subject أو فاعل plus didn't used to plus verb infinitive، أو ليها صيغة تانية أو ليها form تانية subject أو فاعل plus used not to plus verb infinitive أو الفعل في المصدر. طبعا زي ما احنا عارفين انه ما ينفعش two verbs يبقوا في الماضي في نفس الجملة، عشان كده didn't used to مش didn't used to plus verb infinitive، أو الفورم التانية subject فاعل plus used not to plus verb infinitive أو الفعل في المصدر. دلوقتي هشرح جزء ال vocabularies أو ال reading text. في التابلت كل يونت مقسمة ل5 أجزاء. أول حاجة skills, reading skills, writing skills and listening and speaking skills. Part 2 language اللي هو ال grammar المقرر في اليونت ده. Part 3 life skills, values and issues اللي هي المهارات الحياتية، القيم وال issues اللي هي المشاكل أو القضايا. الحاجات دي بتقروها بحيث يكون عندكم فكرة عنها، لكن ما ينفعش يجي سؤال what are the life skills, values and issues in unit 1 مثلا. لا، بس بيكون عندكم فكرة عنها. part 4 أو بعد كده بيجي chapter من الستوري المقررة عليكم اللي هي treasure island. بعد كده أسئلة على اليونت. بالنسبة ليونت 1 عنوانها أو title of unit 1 going away يعني السفر أو الذهاب بعيدا equals traveling يعني. في reading text it's an article about ecotourism and blogs. مقال عن السياحة البيئية والبلوجز اللي هي المدونات هو طبعا زي ويب سايت بيتكتب فيه بوستس زي الفيسبوك أو زي أي ويب سايت تاني، بس بيكون متخصص أكتر. في الرايتنج المفروض إنكم تتعلموا how to write a paragraph about ecotourism.
ecotourism اللي هي السياحة البيئية. المفروض بعد unit 1 ما تخلص أو ما تكونوا خلصتوا مذاكرتها تكونوا تقدروا انكم تكتبوا باراجراف عن الايكوتوريزم. طبعا يفضل لو تستخدموا الفوكابلريز اللي اتعلمتوها في unit 1. بعد كده listening and speaking. A teenager talking about traveling and describe an event. teenager يعني مراهق. التينيجر مثلا شخص من عنده 11 years لحد 19 years، ده كده اسمه teenager. Talking about traveling and describe an event. يتحدث عن traveling السفر طبعا and describe an event يوصف حدث. بعد كده طبعا language اللي هو الجرامر اللي في unit 1 past simple و past continuous طبعا شرحتهم خلاص. بس طبعا زي ما قلت قبل كده اللايف سكيلز والفاليوز والايشوز اللي في كل يونت بنقراهم بس مش بنحفظهم. life skills values and issues. life skills يعني مهارات حياتية. collaboration. collaboration equals cooperation يعني التعاون. working together to improve our environment يعني العمل معا لتحسين البيئة. الحاجات دي بتساعدكم جدا على حل سؤال الترانسليشن، وممكن تيجي في الباراجراف أو سؤال المقال وهكذا. Unit 1 vocabularies. critical thinking تفكير النقدي critical thinking. innovation ابتكار innovation. collaboration تعاون collaboration equals cooperation. sustain equal conservation. conservation the environment الحفاظ على البيئة أو إبقاء أو الحفاظ على. sustainable development اللي هو التنمية المستدامة، وطبعا دي vocabulary مهمة جدا. sustainable development. community participation المشاركة المجتمعية community participation. global يعني كوني global. global community يعني المجتمع الكوني global community. This article is about ecotourism. ده مقال عن السياحة البيئية. What is ecotourism؟ ما هي السياحة البيئية؟ Ecotourism is about providing holidays to places which are often endangered and isolated. ecotourism السياحة البيئية هي providing تقديم holidays أجازات to places which are often endangered للأماكن المهددة بالخطر. endangered مهدد بالخطر أو مهدد بالانقراض. providing تقديم. كل دي طبعا vocabularies مهمة لازم تتحفظ. طبعا وارد جدا تيجي في الترانسليشن وارد يقولك اكتب paragraph عن الايكوتوريزم. كل دي لازم تحفظوها. endangered زي ما قلت مهدد بالخطر. isolated منعزل أو معزول. The holidays are designed to have a limited impact on the local environment and to educate tourists about conservation. الكلام دوت يعني the holidays are designed الإجازات دي مصممة to have limited impact يعني ليكون ليها تأثير محدود. limited impact تأثير و limited محدود on the local environment على البيئة المحلية and to educate tourists about conservation ولكي نعلم السياح educate تعليم tourists سياح طبعا about conservation المحافظة على البيئة. conservation the environment المحافظة على البيئة. conservation محافظة. طبعا كل دي مش محافظة يعني مدينة، لا محافظة الحفاظ على. كل دي طبعا vocabularies مهمة جدا تتحفظ يعني، بس مش أكيد مش التكست زي ما هو أو الباراجراف زي ما هو، لا طبعا
الكلمات دي المهمة دي، يعني providing مثلا، هنا providing، هنا طبعا holidays كلنا عارفينها. endangered مهمة جدا. الحاجات دي طبعا موجودة في التابلت already، أنا يعني كاتباها كده بس عشان أعلم لكم على الكلام المهم. providing تقديم، endangered مهدد بالخطر، isolated منعزل، impact تأثير، limited impact تأثير محدود، local environment البيئة المحلية، conservation الحفاظ على أو المحافظة على، conservation the environment المحافظة على البيئة أو الحفاظ على البيئة. التكست اللي بعد كده Egypt is developing. التكست اللي بعد كده Egypt is developing ecotourism to protect the environments along the Red Sea coast. Tourists can stay in hotels built of environmentally friendly natural materials. Protect the environment الحفاظ على البيئة along the Red Sea coast يعني على طول along يعني على طول أو على امتداد the Red Sea coast اللي هو الساحل البحر الأحمر. Tourists can stay in hotels built of environmentally friendly natural materials. tourist السياح طبعا. stay in يعني يبقى فيه. stay in ودي ممكن تيجي في سؤال fill the gap or complete. stay in ولا stay at ولا stay on. طبعا stay in. hotels built of environmentally friendly natural materials اللي هي فنادق مصنوعة من مواد صديقة للبيئة. environmentally friendly صديق للبيئة. Tourists go diving. They are taught how to avoid damaging the fish. طبعا التكست ده موجود في التابلت عندكم في الجزء بتاع ال reading text. فأنا بس بقراه، يعني المفروض إن انتوا عارفينه وأخدتوه. أنا بقراه عشان أحدد الكلمات أو ال vocabularies اللي المفروض تعرفوها واللي ممكن تيجي في ال translation. طبعا زي ما قلت من شوية ممكن مثلا حاجة زي stay in hotels دي تيجي في سؤال complete أو في the gap. فالحاجات دي برضو مفروض تحفظوها أو تعرفوها. Tourists go diving. They are taught how to avoid damaging the fish and keeping the special coral reefs safe. Tourists go diving. السياح يذهبون للغطس. diving الغطس طبعا. They are taught how to avoid. التكست اللي بعد كده مدغشقر أو مدغشقر يعني is famous for مشهور بيه، والpreposition ده مهم ممكن يجي في complete أو fill the gap. famous for its ecotourism and wants to protect its ecosystem النظام البيئي. الecosystem اللي هو animals, plants and nature الطبيعة والنباتات والحيوانات. 80% 80% of the animals and 90% 90% of the plants النباتات that live there don't exist anywhere else in the world. غير موجود في أي مكان تاني في العالم. anywhere else أي مكان آخر. don't exist لا يوجد أو غير موجود. exist موجود. و طبعا famous for مشهور بيه أو معروف بيه. protect يحافظ على. ecosystem النظام البيئي اللي هي animals, plants and nature طبعا الطبيعة. كل دي vocabularies مهمة. طبعا برضو التكست ده موجود في التابلت. أنا بس نقلاه أو كاتباه علشان يعني أطلع منه vocabularies المهمة. التكست اللي بعد كده The Galapagos Islands in Ecuador are famous for. Galapagos Island جزيرة اسمها Galapagos في الإكوادور. famous for مشتهر بيه. The unique animals such as the giant turtles السلاحف العملاقة which live there اللي بتعيش هناك. Ecuador makes sure that tourism is sustainable مستدام أو استدامة. tourism برضو السياحة. Only a limited number of people can visit islands each year, so the animals and their environment are safe.
عدد محدود limited number of people. عدد محدود من الناس أو من السياح ممكن إن هم يزوروا الآيلاند دي اللي هي جالاباجوس آيلاند كل سنة. So بالتالي the animals and their environment are safe. الحيوانات و their environment بيئتهم are safe يعني في أمان. التكست اللي بعد كده The Komodo National Park يعني محمية طبيعية قومية. The Komodo مكان في إندونيسيا. The Komodo National Park in Indonesia is a popular ecotourism destination. Popular يعني متداول أو منتشر. Popular مش بتساوي قوي famous بس شبهها في المعنى. famous أو popular. ecotourism destination يعني مقصد أو وجهة. destination مقصد أو وجهة للإيكوتوريزم السياحة البيئية. much of Indonesia's endangered wildlife اللي هي الحياة البرية. much of يعني الكثير من including the Komodo dragon can only be found here. الكومودو دراجون هو حيوان اسمه الكومودو دراجون أو التنين الكومودو موجود بس في كومودا أو في إندونيسيا أو إندونيسيا بالإنجليش. can only be found here. The national park is also famous for its beach with pink sand. الناشونال بارك دي أو المحمية الطبيعية القومية دي is also famous for تاني اهي 3 مرات في يانت واحدة فبالتالي أكيد مهمة. famous for مشتهر بيه أو مشهور بيه. it's beach with pink sand يعني رمال بينك أو روز. beach طبعا شاطئ. ده كده كان آخر تكست. بعد كده بقى الجزء التاني اللي هو البلوجز أو المدونات. أول بلوج اسمها جيمس طبعا ده الشخص اللي كاتب البلوج دي أو المدونة دي. بتقول إيه؟ بتقول this is me in our hotel balcony in Sharm el-Sheikh. It's brilliant here and there are loads of things to do. hotel balcony بلكونة الفندق أو الأوتيل in Sharm el-Sheikh. It's brilliant يعني رائع أو مبهر. There are lots of مهمة برضو equals lots of يعني الكثير من. There are lots of things to do الكثير من الأشياء لكي نعملها. I'm so excited to visit Egypt. The weather is really hot so we spend most time in the water. الجو حر جدا لذلك نقضي كثير من الوقت most time in the water اللي هي يعني البحر يعني أو المية. spend طبعا يقضي وقت. excited to متحمس. brilliant رائع أو مبهر. اللي بعد كده last week we were in Luxor and visited the ancient temples there. ancient temples المتاحف القديمة. I'm not usually interested in history but I actually found them fascinating مهمة برضو يعني مبهر. أخدنا 3 كلمات معناهم مبهر أو رائع. fascinating amazing و brilliant. التلاتة اتقالوا في نفس البلوج دي اللي هي جيمس. But I actually found them fascinating and I'm really glad we went. glad مسرور أو مبسوط. بس بعد كده دي أول بلوج خلصت. The second blog have the title of Katie. بتقول ايه البلوج التانية أو المدونة التانية؟ Day 10 of my summer holidays. I'm so bored يعني يشعر بالملل.
All my friends are away or busy with their families and I am stuck here at home. stuck مقيد أو محبوس. The weather is awful and there is nothing to do. Awful يعني سيء. There is nothing to do يعني لا يوجد شيء لكي أعمله. I mean to stay with my grandparents for a few days. قالت هنا stay with. من شوية أخدنا stay at hotels. stay at بعديها بيجي place. stay with بيجي بعديها أشخاص. stay with my grandparents. stay at hotels. which was nice, but they live in a tiny village with no shops. بيعيشوا في tiny village قرية صغيرة. tiny يعني صغير جدا. with no shops ما فيهاش shops محلات. I was helping granddad اللي هو الجد. I was helping ده past continuous أهو. in his garden most of the time. كنت بعد كده كيتي بتقول maybe I'll try to grow some lettuce in our garden. يعني من الممكن أن أقوم بزراعة القليل من الخس in our garden الحديقة بتاعتهم. when it stopped raining. I was watching a program on TV this morning about gardening. gardening يعني أعمال الحديقة أو رعاية النباتات. I was watching أهو ده كده past continuous. بعد كده قالت maybe I'll have a new hobby يعني ممكن أكون عندي new hobby. hobby يعني هواية جديدة. بس ده كده تاني بلوج اللي هي كيتي.